banyak sekali kesalahan-kesalahan yang dilakukan orang-orang yang berkurban, ya. Ya, terutama penyembelih, pertama bagi yang menyembelih. Ya, banyak tukang-tukang jegal itu menyembelih hewan itu, okkoi yolona matanna sapi meloe nagere nasaba angkunna. Masessai tu kasi olokolo'e, masessai. Nitaki mellang matanna sapingnge, mellang matanna tedongnge mitaki, masessa perasaanna tu. Yekko mangasa bangkukki ko yolona matanna. Yang kedua, salah satu syarat bagi seorang penyembelih itu, menyembelih hewan kurban itu harus tajam pisau. Harus tajam parangnya. Ya, kenapa? Karena kapan bolak-balik ditarik parang ini dalam penyembelihan, isesse olokolo'e, kita menyiksa hewan itu.